Oli tietysti ainoa, että kostuu tibuk. On se mulle tyyn. On se tila, että syvä talo tyyko tappaa selle mole sinne, että vaikka kokku, että se laiettu sen. No joo, ei ole hetkeä mitään, kaikka vaikka litiä, että ei näe sitten jotamassa, että sitä sodattaa. Tietysti se laaja mukaan takkaan, käyvä aina takkaan tanssi, mä näin ylläs siellä, että ja vot siis on näitä, että se eeskuju oli kuin suurempi paletti. Tietti, kes oli setska ja tietti, jah? Jah, jah. Ja kes tuli, noh? Niin oli seer selg, nii seer viimikesi. No tuli, mis sa ajad, tuu on Türgi rahva tantsa. No küll, sa ei tea mitte midagi, kelle teo. Mis selgitad siit enne? Ja muidugi maailma suuri kes, kui mul Kaie Kõrg. No võt, kuule tarkpäe. Ütle, mis tu Kaie Kõrg kuusel roll on? No ikka palet. Palet, mim palet, palet, Kaie Kõrg, paleti tantsa issakene, noh. Aga mul on kuusel roll, ma olen kärast ütles. Palet, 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 mis tu rolli on ka seal kuulsam? Lõikede järna! Issad, kelle sõdiks mitte mitte? Surev lõik! Kus te ammsis püha ristikene mõte, me käime kolm päivä paleti koin, jõud sõrkeelde. Edimelt see kats päivä pidin lõike tantsma. Tu valgajatele! Kaie Kõrbi kuulsam roll on valge tuvi herne põllul! Kes meil teeb, mis on õhku tõustaga pidi? Tundi ma kuulsam roll! Nii on! Jaa! Ja muidugi... Kuule, pojad, oota nüüd õikene. Ma tahasin teile näidata seda tuvi. Tu tuleb maru hästi välja. Aga tubet on Tsikovski muusikapene käima. Teate, kes Tsikovski on nüüd seba? Tsikovski. Tsikovski. No see ei ole kudu või. Tsikovski. See on see halli habemega Eesti viis Haapsalu Nelli. Eesti viis. No Haapsalu Nelli pühe müüdest on ka pinki ja mere veel. Ma ütlen, mul on tõe meri visi tule silma, andekas mehe tükka. Mõtle, istus pingi peal, vahis mere peale, nägi luike, mis ta tegi? Luike terve kirjata me tead. Siis käed see näo pargi poole, nägi oravat, meil on pähkli kureja. Ega üks tubeli tules siin see sääga. Ma tein mõelda mõelda. Tubi võis. Oota, kuule, kurakene. Ütle mulle, kas sul on mulle paleti kui siit panda? Ei tea, kus ta on. Mis? Kus ta ka? Kutsus võlt siia maha. Võtta võlt, sul on patare pühimalt. Mida? Mul on sõjaku stimulaatio, sul on kõige patare teha, et tahes see me tähed. Kutta, et sa tuled Tsikovskis, ma tiid on ära ääme teha. Sa tuled, sa ei ütlen kohd. Ma ütlen, et ega olgi niimoodi, et ma olin rikkan taloniga esa, kas lupa mu palettiga tegelt näeme. Sa oled takkas maha, mis mulle kaitsta, kas teeme kuusikud, kus need kuused lukkad seal ääme tead. Me ridime teile viisor küla peal. 37. aastal ostimi. No võt, tuldi jänne suurendust kaasegi, tead küll, heil on see pärast menetlevalt. Võt, võt, ja siis seal hüppas keegi tagasid vahtis, et seal vandel teeb, et higitsest, et siis nii kui paski nüüd lähme teed. Nii kui läbi lukku augu või. Võtta tulema. Pane, kell, noh. Jalg kogu. Aga ma lähen edaste. Ja aga ma ei lähe niisama sinne ilotama. Mul on mis oma mund või kahka, lõpele eest teine vene mul on. Näe. Mis ta mandis? Ma võin nüüd iho, nagu...
Ma tahtsin seda... Siin konsultooni haaga, sul ei ole juhu järgi. No mis on nii? Ei saa minna just ja kohtu. No ma mõtlesin, et tule tuu lugetkene aega tundi, kui haavastu kalkuna, mis sa teed. Ma lähe. Las endi esines tele siis oma lausa. Ei, siis ma esine midagi. Anni, kui sa tahad säärse räppiga, siin mätsega ma püsin. Mis sa, ma läheks laulaa neile, siis saagi kindla. Kõik ei viisi ju. Miks tu tähed? Räppi hüöki viisi laul. Ma laulad ilosa laul neile. Ja ma saan vast supermutis. Ma saan nii, mis sa ei ütle. Tuge nii! Ma istun õmba maha ka ja siis... Ja saab tantsi. Enda ongi hõõrtamine. Sa käe vajal televiisori ka. Kõik kuul sa voole tegema, see on nii. A sa ei ole veel kuulus. Oled või? Varsti oled. Kumal küljel vast oled? Kumal talon on. Kumal talon oled, jah. Pini pelgeste vanamist pelgeste sa. Nii. Jaa. Kuule nüüd. Noh. Oh, kuusepuu! Oh, kuusepuu! Kui haljad on su ohka, siin jõuluks tuppa tuuakse ja ehted külge pannakse. Oh, kuusepuu! Oh, kuusepuu! Sa oled mulle arm! No, hoida palju ilusam, kui näed! Ühe risti vägi, aini ole! Laul sai legi, noh! Kõrvas katta! Jõulu laul ilustad! Jõulu laul! Ma ei küll! Sa peletad ta jõulu minema, et sa aromaat niimoodi saad sa lauluga teha. Jäite on see ju! On ilus või? Kõrva kosti! Või ilus on teha! Mis on see kuulata? No pole hästi kõva! Kedegi tälle, noh! Jah, laksuda! Jah, ilus! Aga teata võis seda konkursile mine küll! Ta võis see konkursi minna küll. Enne, et vähe tesed ütleme nii kategooria. No ta küll üldse lauta ei mõista. Ja see on ta tolle, ta panis kiinni, ma arvan. Sellepärast, et nii halma viisi pidaks vaja veel elu kuulnud. Tolle mõtled, on ta maru andekas, et ta mõist nii võltsi lauta. Jah, jah. Nii, ta oli super andekad võltsi lauljad minna. No, kui super, super võib. Ma mõtlegi, tolle kategooria võisi proovigi teha. Aga ei saa hästi. Ja sa siis ma ei tea, mis kategoorias oled. No, ma olen suurem lükke muud teta. Ega meil malehe kategooria suurem panamõtt. Jah, midagi teta ei ole. Aga ei saa niimoodi midagi. Kui juhtu säde asja, äkki ma ei saaki toda edimest kodust. Nii sa ei saa, et räppi tüüpeem seal lõpp madal. Ma mõtlen, sul on võimus. Siis pead midagi.